Les médecins. Le médecin Tampi allait voir un malade que visitait aussi son confrère Tant-Mieux. Ce dernier espérait, quoique son camarade soutint que le gisant irait voir ses aïeux. Tous deux s'étant trouvés différents pour la cure, leur malade paya le tribut à nature, après qu'en ses conseils Tampi eût été cru. Il triomphait encore sur cette maladie, l'un disait « Il est mort, je l'avais bien prévu ». « Si m'eût cru, disait l'autre, il serait plein de vie. » Les loups et les brebis. Après 1000 ans et plus de guerre déclarée, les loups firent la paix avec les brebis. C'était apparemment le bien des deux parties, car si les loups mangeaient mainte bête égarée, les bergers de leur peau se faisaient mains habits. Jamais de liberté, ni pour les pâturages, ni d'autre part pour les carnages. Ils ne pouvaient jouir qu'en tremblant de leurs biens. La paix se conclut donc, on donne des otages, les loups leurs louveteaux et les brebis leurs chiens. L'échange en étant fait aux formes ordinaires et réglé par des commissaires, au bout de quelque temps que messieurs les louvats se virent loups parfaits friands de tuerie, ils vous prennent le temps que dans la bergerie messieurs les bergers n'étaient pas, étranglent la moitié des agneaux les plus gras, les emportent aux dents, dans les bois se retirent. Ils avaient averti leurs gens secrètement. Les chiens qui sur leur foi reposaient sûrement furent étranglés en dormant, car fut sitôt fait qu'à peine ils se retirent, tout fut mis en morceaux, un seul n'en échappa. Nous pouvons conclure de là qu'il faut faire aux méchants guerre continuelle. La paix est fort bonne, de soi j'en conviens, mais de quoi sert-elle, avec des ennemis sans foi? Les deux coqs. Deux coqs vivaient en paix. Une poule survint, et voilà la guerre allumée. Amour, tu perdis trois, et c'est de toi que vint cette querelle envenimée, où du sang des dieux même on vit le xanthe teint. Longtemps entre nos coqs le combat se maintint, le bruit se répandit par tout le voisinage, la gente qui porte crête au spectacle accourut, plus d'une hélène au beau plumage fut le prix du vainqueur. Le vaincu disparut. Il alla se cacher au fond de sa retraite, pleura sa gloire et ses amours qu'un rival, tout fier de sa défaite, possédait à ses yeux. Il voyait tous les jours cet objet rallumer sa haine et son courage. Il aiguisait son bec, battait l'air et ses flancs, et s'exerçant contre les vents, s'armait d'une jalouse rage. Il n'en eut pas besoin. Son vainqueur, sur les toits, s'alla percher et chanter sa victoire. Un vautour entendit sa voix. Adieu, les amours et la gloire, tout cet orgueil périt sous l'angle du vautour. Enfin, par un fatal retour, son rival autour de la poule s'en vint refaire le coquet. Je laisse à penser quel caquet, car il eut des femmes en foule. La fortune se plaît à faire de ses coups. Tout vainqueur insolent à sa perte travaille. Défions-nous du sort, et prenons garde à nous après le gain d'une bataille.